We did not anticipate that India would kick out 41 Canadian diplomats. That is a huge number. That localized knowledge is going to be gone. And so look for increased refusals. January, February, a backlog, temporary resident the backlog, which lakh applications backlog, the COVID karke. Ji. We are heading towards another backlog. Benji Jolie ne kiya, ਸਾਡੇ foreign affairs ਮੰਤਰੀ ਉਹ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਵੀ ਹੁਣ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਟਾਕਸ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ ਆਰੋਪ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲਾਇਆ ਸੀਗਾ ਉਹ ਤਾਂ ਸ਼ਰੇਆਮ ਹਾਊਸ ਆਫ ਕਾਮਨਸ ਵਿੱਚ ਆਰੋਪ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਲਾਇਆ ਤੇ ਹੁਣ ਕੈਨੇਡੀਅਨਸ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਜਿਵੇਂ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੇ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕ੍ਰੈਡੀਬਲ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਹੈਗੀ ਆ ਕਿ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ ਜਿਹੜੇ ਤਾਰ ਜੁੜਦੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਨਾਲ ਨਿੱਜਰ ਦੇ ਕਤਲ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਦੇ ਸਬੂਤ ਹੁਣ ਤੱਕ ਦਿੱਤੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕੇ ਕੀ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਕਿ ਦੇਣੇ ਨਹੀਂ ਕਿ ਹੈ ਨਹੀਂ ਐਂਡ ਸੋ ਦੋਜ਼ ਆਰ ਦ ਨੈਚੁਰਲ ਸਟੈਪਸ ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਜਿੰਨਾ ਵੱਡਾ ਤੁਸੀਂ ਆਰੋਪ ਲਾਉਨੇ ਹੋ ਉਨਾ ਵੱਡਾ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਇੱਕ ਬਰਡਨ ਹੁੰਦਾ ਸਾਬਤ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕੈਨਟ ਗੋ ਅਰਾਊਂਡ ਅਕਿਊਜ਼ਿੰਗ ਫ੍ਰੈਂਡਲੀ ਨੇਸ਼ਨਸ ਆਫ ਮਰਡਰ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਮਾਮਲਿਆਂ ਦੇ ਮਾਹਿਰ ਵਕੀਲ ਐਡਵੋਕੇਟ ਰਾਜ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕੱਲ੍ਹ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕੈਨੇਡਾ ਨੂੰ ਕਿ ਉਹ ਭਾਰਤ ਵਿਚਲੇ ਆਪਣੇ 3 ਸਫਾਰਤਖਾਨਿਆਂ 'ਚੋਂ ਜਿਹੜੇ ਕਾਉਂਸਲਰ ਆਫਿਸਿਸ ਨੇ 4 ਸਾਡੇ ਟ੍ਰੇਡ ਆਫਿਸਿਸ ਨੇ ਇੱਕ ਹਾਈ ਕਮਿਸ਼ਨ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ 41 ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਡਿਪਲੋਮੈਟਸ ਨੂੰ ਕੱਢ ਲਵੇ ਇਸ ਦਾ ਸਕੋਪ ਤੇ ਇੰਪੈਕਟ ਕੀ ਹੋਵੇਗਾ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈਣ ਲਈ ਅਸੀਂ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕੀਤੀ ਹੈ ਰਾਜ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਟੈਲੀਫੋਨ ਲਾਈਨ ਤੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸ਼ਾਮਿਲ ਨੇ ਰਾਜ ਜੀ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਮਾਰਨਿੰਗ ਵੈਲਕਮ ਸਰ ਗੁੱਡ ਮਾਰਨਿੰਗ ਨਾਗਰ ਸਾਹਿਬ ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮਚ ਫਾਰ ਗਿਵਿੰਗ ਅਸ ਟਾਈਮ ਰਾਜ ਜੀ ਮਾਈ ਪਲੇਜ਼ਰ ਸੋ ਸਰ ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ 41 ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਡਿਪਲੋਮੈਟਸ ਉੱਥੋਂ ਆ ਜਾਣਗੇ ਇਹਦਾ ਸਿੱਧਾ ਇੰਪੈਕਟ ਕੀ ਪਵੇਗਾ ਉੱਥੇ ਦੇ ਸਾਡੇ ਸਫਾਰਤਖਾਨਿਆਂ ਤੇ Well, Nagar Sahab, again, ਜਦੋਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਡਿਸੀਜਨ ਲੈਂਦੇ ਹੋ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਨਤੀਜੇ ਹੈਗੇ ਆ some are obvious, some are not so obvious. If we look at the overall state of affairs, India ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਡਿਪਲੋਮੈਟਿਕ ਪੈਰਿਟੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਯਾਨੀ ਕਿ ਵੀ ਜਿੰਨੇ ਇੰਡੀਅਨ ਡਿਪਲੋਮੈਟਸ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਹੈਗੇ ਆ ਉਨੇ ਹੀ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਡਿਪਲੋਮੈਟਸ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ ਇੰਡੀਆ ਵਿੱਚ Now, the problem with that suggestion is that it's at odds with hakikat or reality. The reality is that many more Indians come here than Canadians go over there. हाँ बिल्कुल ठीक है जी So ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਲੱਖੋਂ ਲੱਖ Indian students ਆ ਰਹੇ ਆ permanent residents ਆ Canada you need a diplomatic staff to address those concerns you need Canadians on the ground so ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ 60 61 62 diplomats ਹੈਗੇ ਉੱਥੇ ਤੇ ਇੱਥੇ India ਵਿੱਚ Indian diplomats in Canada ਕਰੀਬ 21 ਸੀਗੇ until they kicked that guy out a week ago and so that's the issue between the parity issue. India is now again very very muscular it's throwing its weight around ਤੇ ਉਹ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਵੀ ਸਾਨੂੰ parity ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ parity ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ but that obviously doesn't recognize the numbers at play here. Now in terms of ਨਤੀਜੇ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ 3 consulate ਹੈਗੇ ਆ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦਿੱਲੀ ਬੰਗਲੌਰ ਜੀ these consulates are staffed by Canadian officers diplomatic staff ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ diplomat ਕਹਿੰਦੇ diplomat ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਸਿਰਫ ambassador ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ diplomat ਦਾ ਮਤਲਬ basically Canadian immigration officers that make decisions on permanent residence applications. Inna to alawa we have locally engaged staff. We have Indians working for Canadian visa office. They all we kuch faisle o kar sakde ha. Ji. But the final decision on permanent residency inadmissibility, let's say misrepresentation ਦਾ ਕੋਈ ਆਰੋਪ ਲਾ ਲੈਂਦੇ ਆ ਵੱਡੇ ਫੈਸਲੇ ਨੇ ਉਹ ਸਿਰਫ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਅਧਿਕਾਰੀ ਲੈਂਦੇ ਨੇ That's right. And so that's the situation that we are faced with right now. So inevitably, processing is going to be impacted. मैं शायद हफ्ता 2 हफ्ते पहले भी ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਆਪਾਂ assume ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਵੀ draw down ਹੋਊਗਾ ਵੀ Canadians ਆਪ ਥੋੜੇ ਜਿਹਾ ਆਪਦੇ staff ਘਟਾਉਣਗੇ because of security concerns in India. ਜੀ We did not anticipate that India would kick out 41 Canadian diplomats. That is a huge number. Let's put this in context. Kuch saal pehla Russia ਦੇ ਉੱਤੇ ਖਿਲਾਫ ਇੱਕ ਆਰੋਪ ਲਾਇਆ ਸੀਗਾ
UK ਨੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਪਾਈ ਉੱਥੇ ਗਏ ਤੇ ਕਿਸੇ ਰਿਟਾਇਰਡ ਸਪਾਈ ਜਾਸੂਸ ਜਿਹੜਾ ਰਸ਼ੀਅਨ ਜਾਸੂਸ ਸੀਗਾ ਜਿਹੜਾ UK ਦੇ ਸੀਗਾ ਉਹਨੂੰ ਪੋਇਜ਼ਨ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਪੋਲੋਨੀਅਮ ਦੇ ਨਾਲ ਜੀ ਤੇ ਅਨਲਾਈਕ ਟੁਡੇ ਹੁਣ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਨੇ ਸਿਰਫ ਆਰੋਪ ਲਾਇਆ ਪਰ ਹਜੇ ਤੱਕ ਕੋਈ ਸਬੂਤ ਨਹੀਂ ਦਿਖਾਇਆ UK ਵਾਲੇ ਨੇ ਸਾਰਾ ਸਬੂਤ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰੇਡੀਓ ਐਕਟੀਵਿਟੀ ਵੀ ਦਿਖਾਤੀ ਵੀ ਕਿੱਥੋਂ ਤੱਕ ਗਏ ਤੇ ਕਿਵੇਂ ਆਏ ਸੀਗੇ ਕਿਵੇਂ ਚਲੇ ਗਏ ਸੀਗੇ ਤੇ ਕੈਮਰਾ ਤੇ ਹੋਰ ਵੀ ਜੋ ਵੀ ਆਪਾਂ ਸਬੂਤ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਆਫਟਰ ਦੈਟ ਇਵੈਂਟ ਕਈ ਸਾਰੇ ਨੇਸ਼ਨਸ UK ਨੇ ਰਸ਼ੀਅਨ ਡਿਪਲੋਮੈਟਸ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਕੱਢਿਆ ਤੇ ਉਹ ਇਨ ਅ ਸ਼ੋ ਆਫ ਸਪੋਰਟ ਹੋਰ ਵੀ ਮੁਲਕਾਂ ਨੇ ਫਾਲੋਡ ਸੂਟ ਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਵੀ ਰਸ਼ੀਅਨ ਡਿਪਲੋਮੈਟਸ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢਾਂਗੇ ਤੇ ਕੁੱਲ ਮਿਲਾ ਕੇ ਕਰੀਬ 100 ਤੋਂ ਉੱਤੇ ਰਸ਼ੀਅਨ ਡਿਪਲੋਮੈਟਸ ਉਸ ਟਾਈਮ ਤੇ across ਘੱਟੋ ਘੱਟ 10-15 countries were kicked out. So this is quite unprecedented. India would kick out 41 Canadians. So again, we're entering unprecedented. We're entering a new stage of development. Unfortunate stage of development. Oh. ਤੇ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਇੰਡੀਆ ਬੜਾ ਅਨਪ੍ਰੈਸੀਡੈਂਟਡ ਆ ਵੀ ਇੰਡੀਆ ਨੇ 40 ਬੰਦੇ ਸਾਡੇ ਕੱਢਤੇ ਡੂ ਵੀ ਸੀ ਐਨੀ ਰਿਟੈਲੀਏਸ਼ਨ ਸਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਕੁਝ ਹੋਏਗਾ ਟਰੂਡੋ ਸਾਹਿਬ ਸਵੇਰੇ ਐਨ ਮੈਲਨੀ ਜੋਲੀ ਉਹ ਦੋਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਉਹ ਐਸਕੇਲੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੋਨਾਂ ਨੇ ਹੁਣ ਮੈਲਨੀ ਜੋਲੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸਾਡੇ ਫੋਰਨ ਅਫੇਅਰਸ ਮੰਤਰੀ ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਵੀ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਟਾਕਸ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਟਾਕਸ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨਾ The problem there is that obviously India, again, is not going to be happy because ਜਿਹੜਾ ਆਰੋਪ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲਾਇਆ ਸੀਗਾ ਉਹ ਤਾਂ ਸ਼ਰੇਆਮ ਹਾਊਸ ਆਫ ਕਾਮਨਸ ਵਿੱਚ ਆਰੋਪ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਲਾਇਆ ਤੇ ਹੁਣ ਕੈਨੇਡੀਅਨਸ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ perhaps this should have been addressed privately. That's where we find ourselves in right now. I don't see Canadians retaliating tit for tat. There's only 20 Indians in Canada. So I don't know what the next stage is to break off diplomatic relations. I mean what is to lava you've got economic sanctions are coming, trade sanctions are coming. At a certain point you're going to withdraw all staff and then thode sari galbaat will be done through intermediary. Jimmy asi we broke off diplomatic relations with Iran kei saal pehla under the Stephen Harper government. And then everything is done through a third-party consulate. So I don't see how much more escalation there can be. But obviously, I've been getting my predictions wrong lately on this issue. ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਵੀ ਇੰਡੀਆ ਸ਼ਾਇਦ ਵੀਜ਼ਾ ਤੇ ਵੀਜ਼ਾ ਔਨ ਅਰਾਈਵਲ ਉਹ ਸਸਪੈਂਡ ਕਰਨਗੇ ਹਾਂਜੀ ਮੈਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸੋਚਿਆ ਵੀ India would suspend visa processing period for Canadians in Canada and Canadians even if they're outside Canada. So that was surprising. So ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜੇ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਪਾਸਪੋਰਟ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਅਮਰੀਕਾ ਤੋਂ ਜਾ ਕੇ ਵੀ ਵੀਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਲੈ ਸਕਦਾ That's right. And so ਜਦੋਂ ਇੰਡੀਅਨਸ ਕਹਿ ਰਹੇ ਆ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਵੀਜ਼ਾ ਪ੍ਰੋਸੈਸਿੰਗ ਆਪਾਂ ਸਸਪੈਂਡ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਕਰਕੇ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਕਿਹਾ ਬਟ that obviously doesn't make sense. ਜੇ Canadian goes to UK, ਜੇ Canadian UK ਦੇ ਚ ਰਹਿੰਦਾ 5 ਸਾਲ ਵਾਸਤੇ 10 ਸਾਲ ਵਾਸਤੇ ਉੱਥੇ ਰਹਿੰਦਾ ਤੇ ਜੇ ਉਹ ਜਾਂਦਾ to the Indian consulate in UK, he can't get a visa. So that's how again this underscores India's sort of approach to this. Very, very belligerent, very, very aggressive. And I think at a certain point, I think we need to see this evidence that I think everyone is now waiting. ਤੇ ਰਾਜ ਜੀ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋਰ ਵੀ ਜਿਵੇਂ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੇ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਵਿੱਚ ਇਹ ਵੱਡੀ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਸੀਗੀ ਵੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕ੍ਰੈਡੀਬਲ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਹੈਗੀ ਆ ਕਿ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ ਜਿਹੜੇ ਤਾਰ ਜੁੜਦੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਨਾਲ ਨਿੱਜਰ ਦੇ ਕਤਲ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਦੇ ਸਬੂਤ ਹੁਣ ਤੱਕ ਦਿੱਤੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕੇ ਕੀ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਕਿ ਦੇਣੇ ਨਹੀਂ ਕਿ ਹੈ ਨਹੀਂ Well, this is the $1 million question, Nagar Sahab. Okay, first of all, jada statement unhone kiya, ye bada qualified statement tha. There are credible allegations. Now, allegations again, allegations I would say is an ilzam or an arop, but it is not. It's a qualified term. So, credible allegations of a potential link. Now, you got two qualifiers in one statement, allegations
and potential. We ho sakta that there is, some basis here. So it's a qualified statement, but it's a big statement. And so at this point, when we saw this before, Turkey ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ 5 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹ ਵਿਚਾਰਾ ਜਮਾਲ ਖਸ਼ੋਗੀ ਦਾ ਉਹ ਜਿਵੇਂ ਉਹ ਬੱਕਰਾ ਕਸਾਈ ਕੋਲੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਉਹਦੀ ਹਲਾਲੀ ਹੋ ਗਈ ਸੀ in the Saudi consulate ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੁਰਕੀ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਇਹ ਕਿੱਥੇ ਗਿਆ ਤੇ ਸਾਊਦੀਜ਼ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸਾਨੂੰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਉਹ ਤਾਂ 15 ਮਿੰਟ ਆਇਆ ਤੇ ਚਲੇ ਗਿਆ ਤੇ ਬਸ ਤੇ ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਰਕੀ ਨੇ 30 ਦਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਦਿਖਾਤਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਊਂਡ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗਸ ਕੌਂਸੂਲੇਟ ਤੋਂ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਫਲਾਈਟ ਰਿਕਾਰਡਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀਡੀਓ and then even ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ 30 ਦਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ 2000 word ਦਾ ਇੱਕ ਐਸੇ ਵੀ ਲਿਖਤਾ ਸੀਗਾ ਵਾਸ਼ਿੰਗਟਨ ਪੋਸਟ ਵਿੱਚ laying everything out UAE ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁਸਾਦ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਕੁਝ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਜ਼ਹਿਰੀਲਾ ਪੋਇਜ਼ਨ ਪਾਇਆ ਹਮਾਸ ਬੰਦੇ ਦੇ ਕੰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ again the UAE ਸਾਰਾ ਸਬੂਤ ਵੀਡੀਓ flight information, travel information, even a copy of Mossad agents were using Canadian passports. ਉਹ ਵੀ ਉਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਤਾ ਤੇ ਦਿਖਾਤਾ and so those are the natural steps ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਜਿੰਨਾ ਵੱਡਾ ਤੁਸੀਂ ਆਰੋਪ ਲਾਉਣੇ ਹੋ ਉਹਨਾਂ ਵੱਡਾ ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ burden ਹੁੰਦਾ ਸਾਬਤ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ you can't just go around accusing people of murder or you can't go around accusing friendly nations of murder without something to back it up. So I think everyone's waiting for this right now. So एक hint ਜਿਹੜਾ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਜੀ ਜਗਮੀਤ ਸਿੰਘ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ I have heard the evidence. So heard the evidence ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਆਡੀਓ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ Yeah, ਕਈ ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਸੋਚਦਾ ਵੀ ਜਗਮੀਤ ਸਿੰਘ ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਕੋਲੇ ਵਕਾਲਤ ਦੀ ਡਿਗਰੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਤੇ ਵਕੀਲ ਸੀਗੇ ਤੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਉਹ ਕੁਝ ਕਰਦੇ ਆ ਜਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ that just doesn't make any sense ਕਿਉਂਕਿ ਜੋ ਵੀ ਸਬੂਤ ਹੈਗਾ ਟਰੂਡੋ ਸਾਹਿਬ was very very careful ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਇਹ ਕੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਜੀ based on Jagmeet Singh's statement ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਵੀ that the evidence is an audio recording ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਆ that it's something that he heard perhaps wiretapping of diplomatic communication. Now Trudeau Saab it can he said that because that would be a major breach of diplomatic protocol. To see you're not supposed to wiretap or eavesdrop on friendly nations diplomats. Oh. Okay, that's not what friendly nations do to each other. That would be like Americans wiretapping Canadian diplomats, or that would be, it's a very sensitive issue. It's a very, very sensitive issue. ਹੁਣ ਲਾਸਟ ਮੇਰਾ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ ਇਹ ਜਿਹੜੇ 41 ਡਿਪਲੋਮੈਟਸ ਉੱਥੋਂ ਆ ਜਾਣਗੇ ਇਹਦਾ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਇੰਡੀਅਨ ਨੇ ਉਹ ਕੈਨੇਡਾ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਟੋਟਲ ਇੰਪੈਕਟ ਇਹ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਵੀਜ਼ੇ ਜਿਹੜੇ ਕੈਨੇਡੀਅਨਸ ਦੇ ਵੀਜ਼ੇ ਆ ਉਹ ਤਾਂ ਇੰਡੀਆ ਨੇ ਬੰਦ ਕਰਤੇ ਉਧਰੋਂ ਸਟਾਫ ਘਟ ਗਿਆ ਤੇ ਉਧਰੋਂ ਜਿਹੜੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਆ ਫੈਮਿਲੀ ਰੀਯੂਨੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਆ ਪੇਰੈਂਟਸ ਵਾਲੇ ਮਾਮਲੇ ਨੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਫਿਰ ਕਟਾਈ 'ਚ ਹੀ ਪੈ ਜਾਣਗੇ ਬਿਲਕੁਲ ਸੋ couple of things. So number one, visitor ਜੋ ਵੀ ਇੱਥੇ ਹੋਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਸਟੱਡੀ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਟੈਂਪਰੇਰੀ ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਸ ਕਹਿ ਦਈਏ that ਉੱਥੇ ਇੰਪੈਕਟ ਹੋ ਸਕਦਾ probably not that much ਕਿਉਂਕਿ locally engaged staff ਉਹ ਫੈਸਲਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ okay then you have the permanent resident category ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਇੱਥੇ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤਾ ਉਹ federal skilled worker ਹੈਗੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੇ nomination ਹੈਗੀ provincial nomination ਹੋ ਗਈ ਜਾਂ ਉਹ family class ਉੱਤੇ sponsor ਆ ਉਹ PR ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਆ ਰਹੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਇੰਪੈਕਟ ਹੋਊਗਾ now so it's going to be delayed in processing. Now what will Canada do? They will shift some of the processing India to ਬਾਹਰ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਉਹ ਸ਼ਿਫਟ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨਗੇ ਕੁਝ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨਸ ਉਹ ਮਨੀਲਾ ਭੇਜ ਦੇਣਗੇ ਕੁਝ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨਸ ਕਿਤੇ ਹੋਰ ਭੇਜ ਦੇਣਗੇ ਮੇਬੀ ਸ਼੍ਰੀਲੰਕਾ ਕੁਝ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨਸ ਉਹ ਸਿੰਗਾਪੁਰ ਭੇਜ ਦੇਣਗੇ they'll send it to the regional offices ਕੁਝ visitor applications ਸ਼ਾਇਦ can be done even within Canada. The problem of course Nagar Sahib is that ਜਿਹੜਾ ਲੋਕਲ ਐਕਸਪਰਟੀਜ਼ ਆ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਆਫਿਸਰਸ ਹੈਗੇ ਆ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਜਾਂ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਤਾ ਐਂਡ ਦੇ ਆਰ ਗੋਇੰ ਟੂ ਬੀ ਮਚ ਮੋਰ ਐਫੀਸ਼ੀਐਂਟ ਦੈਨ ਕੋਈ ਨਵਾਂ ਕੋਈ ਆਫਿਸਰ ਜਿਹੜਾ ਆਟਵਾ ਬੈਠਾ he will not be able to be as efficient as someone that ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਤਜਰਬਾ ਹੈਗਾ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਬੈਂਕ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਐਵੇਂ ਲੱਗਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ ਜਾਂ ਕਾਗਜ਼ਾਤ ਐਵੇਂ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਜਾਂ ਇੰਡੀਅਨ ਟੈਕਸ ਰਿਟਰਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਨੂੰ ਸਮਝਾਓਗੇ ਜਾਂ ਕਿਹਨੂੰ ਟ੍ਰੇਨ ਕਰੋਗੇ ਵੀ ਜੇ ਫਾਰਮ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਆ
ਜਿਹੜਾ ਆਫਿਸਰ ਮਨੀਲਾ ਬੈਠਾ ਜਾਂ ਆਰਵਾ ਬੈਠਾ ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਜੇ ਫਾਰਮ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਾਓ ਵੀ ਜੇ ਫਾਰਮ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਆ ਵੀ ਇਨਕਮ ਟੈਕਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆ ਜੇ ਫਾਰਮ ਅਲੱਗ ਕਿਉਂ ਆ ਓਨਲੀ ਸਮਨ ਫਰਮ ਇੰਡੀਆ ਵਿਲ ਨੋ ਦੈਟ ਓਨਲੀ ਸਮਨ ਜਿਹੜਾ 1-2 ਸਾਲ 3 ਸਾਲ ਇੰਡੀਆ ਰਹਿ ਚੁੱਕਿਆ ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਊਗਾ so that localized knowledge is going to be gone and so look for increased refusals right look for delays and look for refusals ਸੋ ਪੰਜਾਬੀ ਦੀ ਇੱਕ ਕਹਾਵਤ ਆ ਵੀ ਸਾਨਾਂ ਦਾ ਭੇੜ ਤੇ ਬੂਝਿਆਂ ਦਾ ਨਾਸ ਅਫਰੀਕਨ ਪ੍ਰੋਵਰਬ ਹੈ when elephants fight grass gets trampled well there's we could also say like jab bhagwan kuch deta hai to chapar paad ke deta like this is overwhelming because remember one thing January ਵਿੱਚ February ਵਿੱਚ ਇੱਕ backlog ਸੀਗਾ temporary resident ਦਾ backlog which ਲੱਖ applications backlog ਦੇ ਸੀਗੇ COVID ਕਰਕੇ ਜੀ we are heading towards another backlog wow final words Raji Nagar Saab, I'm waiting just like you. Dekhiye hun what is the next step because this is some sort of it is not a spat. This is not a gila shikwa type of situation. This is a crisis at this point between two formerly friendly nations. Yes. Raji, बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी थोड़ी for giving us time. Thank you, Nagar Saab. Thank you, ji.